Зындгонд спектакль «Цолайы хъайтарты» сӕ хъысмӕт дарддӕр цы фӕндагыл акодта. Хъӕрӕбимӕ, Гуыргъохъимӕ кӕронмӕ нӕ фӕци йӕ тох Цолайӕн. Сӕ истори ӕххӕстӕй нӕ райхӕлд. Уый фӕдыл Чеземты автор Чеземты Геор ныффыста пьесӕ «Цолайы чындзӕхсӕв». Ныртӕккӕ спектакль ӕвӕрынц ирон театры сценӕйыл. Репетици бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Мӕхи бамӕлдзынӕн, куы нӕ мӕ бамбӕлай, уӕд. О, сидзӕрӕй мӕ ма ныууадз, Хъӕрӕби. Цолайы чындзӕхсӕв кӕд комеди у, уӕддӕр адӕймаджы арф хъуыдытыл ӕфтауы. Царды фарстатӕм мидбылхудгӕйӕ кӕсгӕйӕ, Чеджемты Геор театрдзаутӕн ӕмбарын кӕны рӕстдзинад. Царды хӕрзты хсӕн уацмысы хъайтартӕ равзӕрстой уарзондзинад. Нал ӕй фендзынӕ, Цола, нол нал. Мӕ фидауджытӕ уалтӕ уым сты, фидаугӕ кӕнынц. Сайыс, Хъӕрӕби, сайыс. Чеджемты Георы комеди «Цола» 20 азӕй фылдӕр фӕцыд нӕ театры сценӕйыл. Ӕвӕрд ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы ӕстайӕм азты. Йӕ режиссер уыд Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Бекъойты Розӕ. Цӕргӕсты Дзамболат ӕмӕ Медойты Светланӕ, Хуыгаты Сурен, Бирӕгъты Къостайы ацы спектаклы бирӕтӕ бауарзтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, спектаклӕн адон цы адӕм ныууагътой стыр ӕмӕ рӕсугъд ном. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм спектакльтӕ ӕппындӕр репертуарӕй исӕн нӕй. Цоламӕ дӕр еу цы хъуыдытӕй бавнӕлдтам, уымӕн ӕмӕ адӕм ӕй уарзынц. Спектакль «Цолайы чындзӕхсӕв» ӕвдисы Цола ӕмӕ Дзыкъулайы хъысмӕт дарддӕр цы фӕндагыл акодта, уый. Гъоу, ард бахордтон, мӕ арды фсарм нӕ хӕхбӕсты тынг стыр у. Мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр куыннӕ цӕуы. Театры астӕуккаг ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр дӕр сӕ хистӕртау се сфӕлдыстадон хъарутыл нӕ ауӕрдынц. Ирыстоны аивадуарзджытӕн цӕттӕ кӕнынц ног цинхӕссӕг бӕрӕгбон. Спектакль «Цолайы чындзӕхсӕв-ы режиссер-ӕвӕрӕг у Уалыты Гиви. Уый уыди Цола, ай та у Цолайы чындзӕхсӕв. Уыцы пьесӕйы кӕронмӕ нӕ фӕци тохгонд Хъӕрӕбиимӕ Гуыргъохъимӕ. Сӕ историйы кӕронмӕ нӕ райхӕлди ӕмӕ автор Чеджемты Георӕй ныффыста дарддӕр Цолайы чындзӕхсӕв. Цолайы фӕлгонцы хъаздзӕнис Джанайты Эльбрус, Кировы хъӕуккаг Цӕргӕсты Дзамболат куыд уыдис, афтӕ. Гуыргъохъ ӕмӕ Хъӕрӕби уыдзысты Сугъаты Хъазбег, Уаниты Валерӕ, Битарты Саша. Таутиаты Дианӕ та уыдзӕнис Дзыкъулайы фӕлгонцы. Ис дзы куыд хистӕр фӕлтӕр, афтӕ астӕуккаг дӕр, кӕстӕр фӕлтӕр дӕр. Сӕйраг фӕлгонцаразӕг Джанайты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ спектаклы цырв у цардуарзон Цолайы цыргъ ӕмӕ кӕрдӕг зонд. Цола куыд хъӕлдзӕг уыди, удӕй дӕр ӕмӕ ӕнӕуи дӕр, уый ахъазӕнӕй, фӕлӕ мӕ бон нӕу ӕмӕ мӕ хӕстӕг у. Ӕз гыццыл уӕззаудӕр дӕн Цолайӕ. Цыргъзонд, цардуарзон, нӕ дын зӕгъын, уыйас уды хъӕздыгдзинад ӕмӕ уарзгӕ дӕр адӕм уый тыххӕй кӕнынц. Цыдӕриддӕр хорзӕй зӕгъӕн и, уыдон иуылдӕр Цоламӕ сты. Мӕнӕ ӕртӕккӕйы адӕм фылдӕр ахӕмтӕ куы уаиккой, фылдӕр хцайы рдӕм нӕ, фӕлӕ мӕнӕ адӕм уарзынырдӕм, уӕд гыццыл ӕнцондӕр уаид цӕрын мӕнмӕ гӕсгӕ. Цолайы чындзӕхсӕвы равдыст Ирон театры цӕттӕ кӕнынц дыууын фӕндзӕм февралмӕ. Зӕрдӕ дарынц, уӕдмӕ тӕссаг низӕн йӕ тых кӕй фӕсӕтдзӕн ӕмӕ аивадуарзджытӕн ногӕй фадат кӕй фӕзындзӕн театры къӕсӕрӕй бахизынмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.